menambali daripada ketertinggalan kita nih. Nah, ini nih, jangan sampai kada ingat apa? Kita membaca daripada La ilaha illallah al-halimul karim, subhanallah rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. Amalkan tiga kali pada setiap malamnya. Wah, kata, mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya dan kita bisa mendapatkan daripada fadilah Lailatul Qadar pada setiap malam kita. Amin ya rabbal alamin. Karena ini sudah kita menghadapi daripada bulan puasa, maka di sini ada beberapa pertanyaan mengenai daripada yang berkaitan daripada bulan Ramadan. Yang pertama yaitu adalah artinya amunnya seandainya ulun ini garing bulan puasa, garing, atau keluarga ada nang garing. Ini soalnya ada pertanyaan apa? Artinya ada keluarga garing. Akhirnya gara-gara garing itu sidin kada kawa puasa. Sekalinya belum sempat mengqadha, sidin meninggal dunia. Apakah wajib dibayari qadhaannya atau difidyahi ataukah nang kaya apa? Maka kata para ulama, garing atau marid atau sakit itu ada dua macam. Yang pertama, sakit yang tidak diharapkan lagi daripada kesembuhannya. Ini ngarannya marad la yurja bur'uh. Sakit yang tidak ada harapan lagi daripada kesembuhannya. Nang kaya apa? Kita tahu bahwasanya ini kada ada harapan lagi sembuh dengan dikhabarkan oleh dua orang dokter nang adil. Artinya jar dokter, keluarga pian ini sudah kanker kronis, waliyadzubillah. Artinya kada betaha bisa sembuh lagi. Puasa pun kada kawa inya dan lain sebagainya. Misalnya seperti itu. Maka ini ngarannya marad la yurja bur'uh. Nang kedua, yaitu adalah marad yurja bur'uh. Sakit yang masih ada harapan kesembuhannya. Nang kaya apa? Nang kaya meriap dingin. Itu kan masih ada harapan bahwasanya inya sembuh. Apalagi mencret. Ini ada kesembuhan masih harapannya. Ini ngarannya garing nang ada harapan daripada kesembuhannya. Adapun marad alladzi la yurja bur'uh, sakit yang tidak ada harapan daripada kesembuhannya, maka memang orang tersebut tidak diwajibkan puasa. Terus apa nang wajib baginya? Wajib bagi dia untuk bayar fidyah. Apa itu fidyah? Yaitu adalah inya bayar setiap hari puasa tertinggal 1 mud. Berapa itu 1 mud? Sekitar 650 lebih gram. Udah, sekira nyaman sekitar 700 gram. Jelas ai kalo lah. Amunnya pakai litar berarti kurang pada selitar. Selitar kurang dua jari kah? Nah, itu tuh 1 mud. Handak nyaman lagi pian sudah sempurnakan selitar. Nah, itu 1 mud lebih lagi pada semud. Nah, amunnya ada bisi keluarga nang garing, la yurja bur'uh, kada diharapkan lagi kesembuhannya, maka memang tidak diwajibkan bagi dia untuk puasa. Terus apa wajibnya? Bayar fidyah. Dalam artian amunnya meninggal dunia, ya bayar fidyah. Berapa tertinggal? 6 hari. Ya enam kali kita bayar daripada fidyah. Jelas ai kalo lah. Ada, artinya amunnya sidin handak puasa pang, padahal artinya sakitnya ini la yurja bur'uh, kada ada harapan kesembuhan. Dan ujar dokter, amunnya inya puasa tambah parah lagi penyakitnya, tapi inya tetap handak puasa. Maka nang kaya apa? Maka kita katakan puasanya sah dan kada wajib bayar fidyah. Tapi rata-rata amunnya sudah dipadahakan dokter kada kawa puasa lagi dan lain sebagainya, urang tuh ada harapan puasa lagi sudah. Jangan dipadahakan dokter kada kawa puasa lagi, nang kawa puasa aja imbah anu mencari jalan sekira kada puasa. Hah? Ini bagian yang pertama. Bagian yang kedua, yaitu adalah maradun yurja bur'uh, sakit yang masih ada harapan kesembuhannya. Nang kaya tadi, meriap dingin. Sakit parut, mencret. Kada kawa puasa, buka. Hah? Maka nang kaya apa? Sakalinya gara-gara garing itu meninggal. Terkadang orang tersebut meninggal qablat tamakkun. Terkadang ba'da tamakkun. Terkadang orang itu meninggal sebelum inya kawa puasa. Terkadang inya meninggal setelah inya kawa puasa. Nang kaya apa maksudnya nih, kada kawa puasa? Yaitu adalah inya bulan Ramadan itu jua meninggal. Itu ngarannya kada kawa inya puasa. Karena kada kawa mengqadha di bulan puasa itu. Setiap hari inya nang sembuh setelahnya itu, ya untuk hari itu. Kada kawa gasan qadhaan. Ini ngarannya apa? Inya meninggal dunia sebelum tamakkun, sebelum kawa menggawi puasa. Ini satu gambaran. Gambaran nang kedua yaitu adalah apa? Meninggal pas hari Lebaran atau malam Lebaran. Karena hari Lebaran seseorang itu diharamkan puasa. Makanya apa? Berarti inya kada kawa menggawi puasa. Nah, jelas ai kira-kira lah inilah. Nah, maka ini amunnya qablat tamakkun, maka orang tersebut kada wajib diqadhaakan, kada perlu dibayarakan fidyah, dan orangnya kada berdosa karena inya meninggalakan puasa tadi karena adanya uzur. Nah, jadi amunnya ada nang meninggal di bulan Ramadan jua, inya meninggalakan gara-gara garing, ini gara-gara garing lah. Beda kalau seandainya gara-gara napakah, dasar koler puasa kah? Nah, ini ngarannya dengan tanpa uzur. Maka kita katakan bahwasanya apa? Harus diqadhaakan atau dibayarakan fidyah yang akan datang hukumnya. Nang kedua, yaitu adalah ba'da tamakkun. Apa ba'da tamakkun? Setelah kawa menggawi puasa. Hari raya sudah tuntung, urangnya sehat. Sehari, 2 hari sehat, 3 hari sehat, seminggu sehat, sebulan sehat. Refreshing artinya keluarga. Bejalanan dulu. Ada pantai hanyar dibuka. Kena aja dulu puasa pokoknya. Nah, kecuali amunnya inya bejalan sebelum fajar. Apa sebelum fajar? Sebelum terbitnya daripada fajar. Nah, ini masih ada uzur, masih qabla tamakkun ini. Tapi rata-rata orang jarang ada yang berangkat sebelum subuh tuh. Rata-rata habis sembahyang subuh jam 8, jam 9 sudah sarapan, hanyar berangkatan, ya kalo. Maka kita katakan inya ini kada ada uzur ketika safarnya itu, ketika berjalannya itu. Maka kita katakan nang kaya apa? Orang nang inya ini ada qadhaan puasa gara-gara garing, habis atau ada uzur nang lain, habis itu setelah hari raya inya sehat, kada dibayarnya puasanya. Maka kata para ulama, di sini ada dua pendapat. Pendapat pertama yaitulah qaulul jadid. Qaul jadid yaitulah setelah pindahnya Imam Syafi'i ke Mesir. Ini qaul jadid ngarannya. Napa? Ujar Imam Syafi'i di dalam pendapat beliau setelah beliau pindah ke Mesir, yaitu adalah kada kawa diqadhaakan, tapi dibayarakan fidyah. Jadi berapa hari inya tertinggal daripada puasa tadi, saitu pang kita bayarakan daripada mudnya. Kita bayarakan daripada barasnya tadi. Nya tergantung mah handak baras kah, handak gandum kah, tasarah aja. Nang penting makanan pokok. Jelas ai kalo lah. Jadi amunnya 5 hari tertinggal, berarti 5 liter kurang. Anggap 4,5 liter tuh. Atau tadi 700 gram. 700 gram ya lah. Itu pendapat qaul jadid. Adapun pendapat yang kedua, yaitulah qaul qadim, dan ini yang mu'tamad jar Imam Nawawi. Kenapa? Yaitu adalah orang tersebut mempunyai dua pilihan. Pilihan pertama, dipuasakan. Artinya tertinggal 6 hari. Akhirnya nang anak atau nang paman atau kamanakan, kasian artinya nah, paman meninggal, kasian acil meninggal, ada hubungan kekerabatan masih lah, sepupunya meninggal, akhirnya jadinya aku puasa meniatakan untuk mengqadha puasa sidin nang tertinggal tuh. Jelas ya lah. Ini pilihan pertama. Pilihan yang kedua ya bayar fidyah jua. Bayar mud. Jadi ada dua pilihan. Kalau nang pendapat mazhab jadid tadi, qaul jadid tadi apa? Satu aja pilihannya, yaitu lah apa? Yaitu adalah dibayar fidyah aja, dipuasakan kada boleh. Kalau pendapat kedua ini boleh dipuasakan. Tapi lah keluarganya. Amunnya lain keluarga, Bang, tetangga. Artinya kesian nah, tetangga aku tuh anaknya pina kada nang tahunya. Ada tahu-tahu anak kuitan meninggal. Biar aja situ banyak kotoran sidin. Tahu gawi ulun jua jar anak. Pamannya meninggal karena ada nang perhatian. Padahal banyak puasa qodoan. Akhirnya tetangga ini kesian melihat. Ulun ini kebetulan artinya rancak puasa. Amunnya ulun qodoakan, sah kada? Maka jar buhan ulama, amunnya dapat izin keluarga boleh. Amunnya kada dapat, kada boleh. Jadi harus dapat izin keluarga dulu amunnya nang kada ada kekerabatan. Amunnya sudah dapat izin, ayo ha. Apalagi amunnya keluarganya, nah jar nang keluarga. Duit nah sejuta. 100.000 sehari. Ini apa? Amunnya inya menjual duit, gasan puasa 100.000 sehari. Ini melebihi daripada izin. Ya Allah, sudah mengizini memberi duit dah pulang. Nah, ini lebih lagi. Maka kita katakan sah. Jelas ya lah. Ini masalah pertama. Masalah yang kedua yaitu adalah ibu-ibu yang hamil dan menyusui. Ibu-ibu nang sedang hamil dan menyusui. Biasanya ketika hamil dan menyusui itu ada tiga keadaan. Terkadang orang itu kutan lawan dirinya, anaknya kada. Dalam artian, artinya jar dokter, ini anak nang di kandungan ikam ini kuat aja walaupun ikam puasa. Jadi jar nang umanya, bujur aja nah anak kuat, nang kuitan nang kada tahan. Nah, ini berarti apa? Kutan terhadap dirinya. Nang menyusui ataupun nang lagi hamil, ibunya tadi. Nang kedua, Pak, yaitu adalah ujar dok, jarinya, aku ni tahan aja puasa. Sekalinya ujar dokter kada, ini anak pian kandungannya lemah. Ini artinya amunnya pian puasa bisa keguguran atau artinya bisa lahir prematur anaknya. Misalnya tah ya lah. Maka nggih, Pak, ini nang kedua. Nang ketiga, nang kuitan kada tahan, nang anak kada tahan. Nah, jelas saya lah. Keadaan pertama, ketika nang kuitan kada tahan, anak nang tahan, maka kita katakan bahwasanya boleh bagi dia untuk berbuka. Jadi inya berbuka kada apa-apa. Makan siang itu. Kada apa-apa kada puasa. Terus napa? Kena habis sudah melahirakan, amunnya tuntung menyusui sudah, maka kita katakan wajib inya bayar puasanya diqodo. Tapi kada perlu membayar fidyah. Nah, ini satu nih. Nang kedua, kutan anak aja, inyanya kada kutan. Nang kaya apa ini? Maka jar buhan ulama, wajib inya qada amunnya sudah kawa dan wajib inya bayar fidyah. Nah, jadi apa? Dua nih kewajibannya. Karena apa? Inya kada kutan dirinya, inya kawa aja, tapi kutan kalau pina anak. Maka kita katakan wajib bayar qada puasa dan wajib bayar fidyah. Jelas ya lah. Terus, Bang, napa? Nang terakhir, Bang, kaya apa? Amunnya kutan keduanya, kita menangakan ibunya kah, menangakan anaknya kah? Dalam artian wajib qada aja kah atau lawan fidyah kah? Maka jar buhan ulama wajib qada aja, kada wajib fidyah. Walaupun kutan lawan anaknya jua. Jelas ya lah. Berarti ada tiga keadaan. Masalah ketiga, pulang, yaitu adalah apa? Orang ini bulan Ramadan ini nah, bulan Ramadan semalam kada kawa puasa, diqadanya kada jua. Tapi alhamdulillah umur panjang. Ini kan tadi yang pertama tadi meninggal, ini hidup panjang umur. Akhirnya inya ini ada qadaan. Amunnya masih ada waktu ini wajib nih inya qada nih. Harusnya diqada lawan inya. Amunnya inya kada qada, Bang. Artinya amunnya ulun puasa nang kaya apa menafkahi anak istri dan lain sebagainya. Sedangkan ulun ini gawian berat, maangkat kardus, maangkat banih, maangkat ini lain sebagainya. Kada kawa puasa artinya. Kena artinya bulan Ramadan hanyar kawa istirahat, prai. Amunnya wahini nah kada kawa mengqada. Maka amunnya ada puasa belum kita qada di tahun semalam, sampai belanggar Ramadan nang datang nih, belanggar Ramadan, maka wajib qada dan wajib fidyah jua tambahannya. Jelas ai kalo lah. Jadi apa? Amunnya tah Ramadan kada sempat teqada, maka ketika belanggar Ramadan nang akan datang, nang setelahnya wajib dibayari fidyahnya. Dalam artian, artinya 5 tahun nang lalu ulun ada tertinggal puasa 5 hari. Ini belanggar satu Ramadan, dua Ramadan, tiga Ramadan, empat Ramadan. Nang kaya apa? Setiap daripada Ramadan nang inya langgar belum inya bayari fidyah nang tahun nang pertama daripada kelima itu, maka kita katakan wajib bayar fidyah. Berarti ketika Ramadan satu telanggar, maka 5 mud atau sekitar 700 gram. Amunnya telanggar pulang Ramadan, karena jar buhan ulama, al-fidyah tatakarrar bitakarruris sinin. Fidyah itu terulang, berlipat ganda dengan terulang daripada bulan Ramadan nang kita langgar. Berarti napa? Berarti 10 mud jadinya, lima tadi kan, tambah lima pulang 10. Amunnya telanggar pulang 15, telanggar pulang 20. Nah, ini nih. Makanya amunnya ada puasa nang balum diqada, ini tampulu nih waktunya nih diqadai. Amunnya kada, setiap tahunnya dibayari fidyah. Dan ini tidak berlaku cuma bagi orang nang tanpa uzur. Ibu-ibu nang menyusui tadi kada kawa tebayar. Karena apa? Habis menyusui harau hamil pulang. Hah? Hamil pulang. Akhirnya Ramadannya belum tebayar, fidyah belum tebayar. Nang kaya apa? Fidyahnya bayari kalo nang tahun semalam. Talanggar Ramadan pulang kada puasa masih. Ini bayar fidyah pulang nih. Karena setiap daripada puasa nang wajib kita qada, belum kita qada, belanggar Ramadan, wajib dibayar daripada fidyah. Dan tatakarrar bitakarruris sinin. Jelas ai kalo lah, terulang dengan terulangnya tahun. Dan ini nang mu'tamad di dalam mazhab Syafi'i. Ada pendapat kedua, artinya setahun aja nang wajib dibayar itu. Amunnya terulang, kada berlipat ganda. Jelas ai kalo lah. Imbah nang kaya apa? Nang mu'tamad nang pertama tadi. Tapi amunnya misalnya kita kada beduit, nah misalnya, insya Allah beduitan ja seberataan di sini. Amin ya Allah. Beduitan aja. Siapa ada semut tuh ya Allah. Maka kada terulang dengan beberapa berlanggarnya daripada tahun. Cukup tahun pertama tadi ya. Nya biasanya permasalahannya itu yaitu adalah orang ini dulu kada tahu jua angkan puasa itu penting banar, wajib di dalam Islam. Tahu bagawi aja, tahu menyinso aja, maulin aja, tahu bagawi aja tuh pang. Sudah mulai umur 40 tahun, 50 tahun mulai hadir majelis taklim. Artinya ulun bebe 40 tahun kada puasa. Amunnya bulan Ramadan tuh tinggal tuh pang sudah. Ada tahu kisah artinya. Tahu mencari duit aja. Nang kaya apa? Maka kita katakan puasanya itu wajib diqada tuh. Hah, jelas ai kalo lah. Terus pang napa? Wajib bayar fidyah pulang setiap nang belanggar tahun. Berapa kali lipat ya dilipat aja situ. Tapi amunnya kada kawa jua kebanyakan artinya duitnya. Berapa truk nih tuh membayari? Hah? Ini kada main mud lagi dah, truk-trukan. Maka bayari nang pokoknya aja dulu. Menurut pendapat nang kedua tadi. Jadi bayari nang pokoknya aja dulu, nang setahun nang belanggar tuh. Nah, itu aja. Kena amunnya pena rezeki pena belabihan atau diangsur tunggal dikitan. Nah, bayari tunggal dikitan. Handak nyaman pian beolah kolom satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, berapa? 10. Garisi nah. Nang terulang berapa? Tandai kena. Wah, kada. Jelas ai kalo lah. Berarti kada pemutihan lah. Pun? Ada pemutihan. Kada ada pemutihan. Nah, kada ada pemutihan. Kalau ya ada pemutihan jar. Jar Bang Jali. Cuman kayak STNK mobil tuh kan namunnya anu ada kena pemutihan. Artinya pemutihan kada ada denda. Ini kada ada pemutihan. Cuma ada tadi pendapat nang kedua tadi nang memadahakan kada ada denda lagi, dendanya sekali aja. Ini kurang lebih pemutihan aja lah. Jelas ai kalo lah kira-kira lah inilah. Akhirnya ada pulang timbul pertanyaan dari sebab ini. Napa? Artinya di bulan Syawal itu disunnahakan kita puasa. Nah, di bulan Syawal itu disunahkan puasa. Kada apa kira-kira terlambat sedikit lah. Sekira apa jar urang tuh jelas lah permasalahan-permasalahan nang apa ngarannya terjadi lah. Artinya bulan Syawal itu disunahkan kita puasa 6 hari, ayyamus sit, saumus sit ngarannya, atau saumus sit min Syawal, puasa 6 hari di bulan Syawal. Yang mana pahalanya ganal banar. Jar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, "Man shama sittata ayyamin min Syawalin faka'annahu shamad dahr." Siapa saja nang puasa 6 hari di bulan Syawal, maka inya sama dengan puasa setahunan. Nang kaya apa tadi? Jadi kaya puasa setahunan. Karena bulan Ramadan itu seharinya itu dilipatakan jadi 10. 10 kali 30 sama dengan 300. Syawalnya, pang, setiap harinya dikalikan 10 jua. 6 kali 10, 60. Totalnya berapa? 360, 60. Makanya sama dengan puasa 360 hari. Dan pahalanya pun pulang sama lawan puasa 360 hari fardu pulang. Sama lawan puasa wajib. Dalam artian puasa wajib itu dilipat kali gandakan pulang sama dengan 70 kali lipat pulang. Wah, ganal banar pahalanya. Jelas ai kalo lah, kira-kira ni lah. Tapi jar buhan ulama bila mudhaafah, pang. Nang mudhaafah itu nang fardunya aja. Dalam artian apa? Artinya munnya nang kaya itu, Bib, ulun kada handak puasa setahunan. Puasa nang itu aja sudah. Nyaman banar artinya. Puasa 30, puasa Syawal. Nah, makanya jar buhan ulama bila mudhaafah, dengan tanpa ada kelipatgandaan. Dalam artian apa? Orang nang puasa ini sama lawan 360, tapi 360-nya berbeda dengan nang 360 hari puasa. Sama lawan di dalam hadis lain disebutkan Suratul Ikhlas ta'dilu sulusul Quran. Artinya Suratul Ikhlas, surah Al-Ikhlas toh. Qul ya, qul huwallahu ahad. Itu sama lawan sepertiga Quran. Amunnya kita baca tiga kali sama lawan hatam Quran. Wah, kada membaca Quran lagi artinya. Baca Al-Ikhlas aja tiga kali hatam Quran. Nah, makanya bila mudhaafah, pahalanya sama lawan itu, tapi beda dengan orang yang membaca Quran sebijian. Ulun pernah mencontohkan nang gampang. Kenapa? Yaitu adalah nominal 1.000. 1.000 rupiah lawan 1.000 dolar itu berbeda. Sama aja tia 1.000, tapi 1.000 rupiah, ya tahu sorang pian. 1.000 rupiah nukar pisang goreng aja kada kawa lagi wahini. Hah? Kada cukup lagi sudah. 2.500. Tahu di Asam-Asam 1.500 kah? Bang Baijuri tahu nah. Amunnya di Liang Anggang situ pisang kipas situ 2.500 sebiji pisang goreng. Tapi amunnya 1.000 dolar, wah, 16 juta duitnya. Belain kah sama kah? Sama tia 1.000, tapi nominalnya belain. Nah, ini sama aja tia 1.000 dapatnya. Sama aja tia sama lawan hafalan Al-Quran. Itu cuma percontohan secara logika aja kalo. Amunnya pahala Allah Ta'ala itu jua karim, maha pemurah Allah Ta'ala itu. Kada kawa dikisah lagi, cuma sekira kita paham daripada pemahaman itu. Nah, dari sini artinya ulun ini ada bisi qadhaan Ramadan 6 hari. Puasa sit min Syawal dianjurakan. Nang kaya apa ulun ini? Artinya puasa Syawal kah? Qadha Ramadan kah? Jelas ai kalo lah. Maka di sini para ulama membahas permasalahan ini di dalam segi sah ataupun kadanya. Terus pulang di dalam segi dapat pahalanya kah atau kada. Terus di dalam masalah niatnya. Kita tunggal butingan lah. Di dalam segi daripada pahalanya dan niatnya. Pendapat pertama, pendapat Syekh Ibn Hajar Al-Haytami. Yang mana Syekh Ibn Hajar Al-Haytami ini adalah ulama mufti Syafi'iyah yang diperpegangi di daerah Hadramut, Hijaz, Mekah, dan lain sebagainya, dan Madinah. Ini rata-rata memperpegangi pendapat Syekh Ibn Hajar. Makanya bubuhan keluaran-keluaran Hadramut biasanya ujar Ibn Hajar, Ibn Hajar. Karena sidin ini luar biasa alimnya, kami semua mengikuti beliau itu. Ujar sidin apa? Ketika Syawal itu terkadang inya niatnya qadha Ramadan. Terkadang inya niatnya sit Syawal, enam nang kesan Syawal aja. Jelas ya lah. Terkadang digabungnya keduanya niatnya. Qadha Ramadan lawan enam daripada bulan Syawal. Jar sidin amunnya tuh orang meniatakan sit Syawal aja, 6 hari Syawal aja puasa sunnah, maka inya dapat pahala sunnah aja, kada dapat pahala wajib. Dalam artian qadhaannya kada tertutupi. Amunnya inya niatnya Ramadan aja, maka inya dapat daripada pahala Ramadan dan pahala daripada 6 bulan Syawal, tapi tidak seperti yang tertera di dalam hadis barusan. Dalam artian dapat pahala 6 Syawal, tapi kada nang 360 hari tadi. Jelas ya lah. Dalam artian inya dapat pahalanya, tapi bukan sempurna pahalanya. Gimana kayak handak sempurna pahalanya? Ya itulah inya niatakan Ramadan dan 6 hari daripada Syawal. Maka inya mendapatakan daripada Ramadan dan afdoliyah daripada 6 Syawal. Ini pendapat pertama Syekh Ibn Hajar Al-Haytami. Pendapat kedua, pendapat Al-Imam Ramli. Imam Ramli ini rata-rata biasanya bubuhan Mesir maumpati. Karena sidin ini luar biasa di Mesir. Kalau Syekh Ibn Hajar ini soalnya sidin pindah ke Hijaz. Pindah ke Mekah, ke Hijaz. Makanya banyak ulama di sana mengambil. Tapi kalau di Mesir, Imam Ramli ini sidin berduduk di sana. Abah sidin mufti jua, Syihabur Ramli. Nah, apa jar sidin? Inya dengan tiga niat tadi jua. Terkadang inya niat Ramadan, maka dapat pahala sit Syawal dengan pahala nang tercantum di dalam hadis. Amunnya handak bagus lagi, jadi niatakan jua Ramadan dan Syawal. Dalam artian apa? Tidak diniatkan pun daripada Syawalnya dapat pahala nang tertera di hadis lawan qadhaannya terbayari. Tapi apa? Niatnya fardu. Aku puasa qadha daripada Ramadan nang diwajibakan. Jelas ya lah. Amunnya inya meniatakan keduanya, lebih-lebih lagi. Apa, amunnya nang ketiga, Bang, apa? Artinya kesan Syawal aja, kada Ramadan. Maka ujar sidin dapat pahala Syawal aja. Ini dua pendapat, saudara. Pendapat ketiga, pendapat Ba Makhramah. Ini paling keras nih. Kalau paling ringan pendapat Imam Ramli, paling keras pendapat Ba Makhramah. Ujar Imam Ba Makhramah, tidak sah seseorang melaksanakan nang sunnah daripada puasa amunnya nang wajibnya kada dibayari. Nah, jadi jar Imam Ba Makhramah, bayari dulu nang wajib. Amunnya kita tetap manggawi nang sunnah, nang wajib kada tagawi, sudah haram berdosa, kada sah pulang. Jelas ya kalo lah? Artinya ulun gabung aja niatnya. Fardu lawan sunnah. Kada sah jua. Kada sah jua. Karena apa? Karena Ramadan maksud dan sit Syawal maksudah. Sama-sama dimaksud. Nang kaya menggabung qobliyah fajar lawan sembahyang fajar, sembahyang sunnah, sembahyang sunnah subuh lawan sembahyang subuh kada kawa digabung. Jelas ya kalo lah? Ini pendapat. Imbah nang kaya apa? Amunnya menurut Ba Makhramah, qadhai dulu puasa. Imbah sudah diqadha, hanyar bayari daripada sit min Syawal. Nah, ini tiga pendapat, terserah aja pian handak memilih nang mana. Ampun Ibn Hajar kah? Ampun Imam Ramli kah? Atau imam daripada Ba Makhramah? Tasarah memilih. Nang baiknya, Bang, nang mana? Nah, nang baiknya, ini ulun ulang lah. Nih. Satu, amunnya inya niat sit Syawal aja. Ujar Imam Ibn Hajar dapat pahala Syawal, ujar Imam Romli dapat pahala Syawal, ujar Ba Makhramah, Bang, napa tadi? Kada sah, berdosa. Berarti kada baik, jangan nang ini dah digawi. Karena ada daripada ulama nang madahkan kada sah. Jelas aja lah. Terus, Bang, amunnya niat Ramadan, ujar Ba Makhramah sah. Ujar Ibn Hajar sah dan dapat pahala Syawal, tapi tidak seperti yang tertera di hadis. Ujar Imam Romli dapat pahala Ramadan dan sit Syawal nang tertera di hadis. Jelas ya kalo lah? Berarti amunnya kita niat Ramadan, paling kada sah itu dengan semua pendapat. Dan inya dapat pahala sempurna menurut pendapat Imam Romli. Nah, jelas ya kalo lah? Atau dengan tanpa yang tertera di hadis menurut pendapat Ibn Hajar. Amunnya digabung, Bang, Amunnya digabung, ujar Imam Romli, ini nang afdalnya, ujar Syekh bin Hajar nang afdalnya, ujar Bamakhramah kada sah. Berarti nang bagusnya nang mana? Pakai nang pertama tadi niatnya. Ya itulah niat qada Ramadan aja. Karena Imam Romli memadahakan dapat pahala nang sunnah dengan apa yang tertera di hadis. Jelas ya kira lah, kira-kira lah. Hah? Tamam. Banyak lagi permasalahan di dalam puasa ini. Nah, pulang. Masalah tarawih pulang ya Allah. Ulun ini artinya banyak qadaan puasa masih banyak banar qadaan sembahyang. Nang kaya apa sembahyang tarawih? Qadaan daripada sembahyang wajib. Qadaan tarawih apa sembahyang tarawih sunnah. Ah, jelas lah kira-kira lah. Nang mu'tamad di madhab ini ulun ringani tunggal dikitan. Nang mu'tamad di madhab yaitu adalah setiap orang nang bisi qadaan daripada puasa, puasa kah sembahyang kah, siapa nang bisi qadaan salat, maka kita katakan bahwasanya inya wajib menggunakan seluruh waktunya untuk mengqadha sembahyang kecuali untuk sesuatu nang wajib seperti menafkahi anak bini, untuk sembahyang lima waktu nang lain atau lain sebagainya. Amunnya kada pang berdosa. Jadi waktu tu kada boleh lagi dah main gaplek, bedom, ngerumpi, menggosip orang apalagi, kada kawa lagi sudah tu. Micik-micik HP, main game, kada kawa lagi. Sembahyang. Ini nang mu'tamad di madhab nih. Tetapi amunnya bahkan sembahyang sunnah, bahkan sembahyang sunnah kada boleh, haram hukumnya. Haram sembahyang sunnah. Kada boleh sembahyang sunnah. Berdosa sembahyang sunnah. Walaupun sah sembahyang sunnahnya. Ini nang mu'tamad di madhab. Amunnya kita memakai nang mu'tamad di madhab ini, kita sembahyang tarawih hukumnya haram tapi sah. Sah tapi haram. Mana kaya apa? Qadai sembahyang aja artinya. Ini keras banar nih pendapat ini. Makanya bubuhan ulama Hadramut banyak yang tidak sependapat dengan ini. Karena kada seberatan orang terlahir di keluarga yang baik. Kada seberatan orang inya terlahir di lingkungan yang baik. Imbah anu sudah 30 40 tahun tadi hanyar tetamui kekawanan yang baik. Maka kaya apa? Ujar Imam Haddad, pabila inya ada waktu mangqadha diqadai, manggawi sembahyang sunnah hukumnya boleh dan dapat pahala sunnah. Karena ad-dinu yusrun, jar sidin, agama itu gampang, agama itu mudah. Rasulullah SAW bersabda, "Bu'istu bil hanafiyyatis samha." Aku ini diutus dengan kemudahan, dengan rahmat dan lain sebagainya. Jadi napa? Sembahyang tarawih aja dan dapat pahala tarawihnya sambil diqadai daripada sembahyang apabila ada waktu. Jelas ya kalau lah. Handak nyaman lagi, pian lah. Ini ulun lajari nah, cara mengqadha paling nyaman. Pian beolah buku nang kaya buku arisan dah. Olah kotak kendali. Satu, dua, tiga, sampai 360 kotak. Dalam artian 360 kotak berarti setahun. Jelas ya kalau lah. Imbah ditulis 360 kotak, amunnya sudah tuntung sembahyang subuh kita qadha, beri contreng satu. Berarti subuh sudah tegawi. Amunnya zuhur kita gawi, turun contrengannya kedua. Amunnya asar kita gawi, turun contrengannya ketiga. Amunnya apa ngarannya, maghrib tegawi, turun contrengannya keempat. Amunnya isya tegawi, turun contrengan kelima. Berarti sehari sudah tuntung sembahyang diqadha. Jelas ya kalau lah. Artinya ulun handak tarawih itu ulun gunakan gasan mengqadha. Mbah, ya, Pak? Orang sembahyang tarawih umpat ulun. Karena apa? Nya ada timbul pertanyaan pulang di sini. Apakah sah kita sembahyang fardu di belakang nang sunnah? Imbah imam sembahyang tarawih, kita mengqadha subuh. Artinya ulun kada bakunut, kunut sunnah kada apa. Kada usah bakunut pian. Jadi sembahyang tarawih orang nih. Kita sembahyang subuh, jangan banyaring jua nyambat usolli fardhu subhi qadaan Allah. Jangan, begamat-gamat aja. Tutupi. Karena kita disunnahkan menutupi daripada aib itu. Jadi Jadi niatakan, artinya ini sembahyang subuh nah mengqadha, makmum daripada imam. Boleh, boleh. Tapi khilaful aula. Tapi tetap sah sembahyangnya. Nah, ini. Jadi artinya di situ ulun 20 sembahyang. Contreng satu, dua, pindah kotaknya. Pindah kotaknya, 20 kotak sudah tacontreng, satu strip berarti subuh 20 sudah tegawi. Kena wayah di rumah sorangan, nang maghribnya digawi, nang zuhurnya digawi. Jelas ya kalo lah. Amunnya full kotak 360 itu setahun sudah terbayari. Kenapa tadi jadi ulun suruh tulis tadi? Karena amunnya kada tertulis kada ingat lagi. Hah? Jelas ya kalo lah. Amunnya ditulis tuh barangnya nah ada catatan. Nah, terbayari sudah nah. Dan amunnya sudah tertulis itu, nya tunggal dikitan membayari rasa nyaman, rasa ringan. Amunnya ringan tuh lalu rajin tuh nya. Rami sekalinya mengqadha sembahyang lah, jar. Nah, itu tuh mulai kerasa kelezatan tuh mengqadhai sembahyang. Nah, diqadhai umalah, ulun dulu lah. Nih, kisah mengqadhai tunggal dikitan nih. Ulun dulu imbah datang di Hadramut, kada sawat bejalan ke mana-mana, langsung tulak ke Pekanbaru bekawinan dahulu. Jadi mintuha betakun, nang kaya apa artinya daerah rumah nih? Strategis kada nih, bagus kada di daerah Kintap nih? Wuh, curang luar biasa Kintap itu. Di belakang gunung, di muka laut. Jadi bubuhan ini mahayal sudah. Oh, bagus banar artinya. Alahan pada villa lagi rumah di belakang gunung, di muka laut. Dasar bujur bahari ada Gunung Lima di belakang tuh. Di muka ada gunung, di muka ada laut kan, tinggal sekitar 10 kilo laut sudah. Sakali sampai ke sini, bejalan, sayanya kada lagi Gunung Lima nitu. Gunung Lima kegaganalan nitu, kada lagi. Kenapa? Tunggal dikitan nah dikauti urang. Nah, nang kaya itu jua sembahyang tuh tunggal dikitan diqadhai. Nang banyak menumpuk tadi kada kerasan habis. Gunung Lima nang keganalan itu aja dikauti tunggal dikitan beluang wahini. Apalagi sembahyang itu nah tunggal dikitan. Insya Allah kawa tebayari. Jelas ya kalo lah. Nah, mudah-mudahan perkumpulan ini bermanfaat bagi kita. Semoga apa yang kita dengar ini bermanfaat bagi kita, bisa kita amalkan, bisa kita bagi-bagikan ilmunya kepada keluarga kita, dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala daripada memperbuat daripada apa yang diwajibkan oleh Allah.